La ei oe I le mama, vi ia oe le tupu, vi ia oe le tupu. Fusia I le malamalama, le poni sa ua sola, nga te te le siu fofonga, nga te te le siu fofonga. E ofo ngia oe, pese mai e ofo ngia oe, e ilo mai e ofo ngia oe, lo matai. Tanga e oile ngata anga le atua toluta sipa ia tama le alo le ngata le ona mata utia le mamwe na fasia e ofo ngia oe
Tātou se vivi ai ma whamanu. I le swafa manu ma lolo tātou li whaul. O Yesu leo ma mafua ai. Ona tātou i eira lo ifo le whale o le tua. Greet in the name of our Lord Jesus Christ to our friend here, John, from a Baptist church. It's not far from here, it's the next show. I was at Olangapati at here. Hallelujah, Pastor John in the house too. Tātou sauni au tātou viinga. Via tuia i ova o tonu e se umalawa. Pānene atu ia te ia o tau tangata umalawa. A wawa tele lona alofa mai a te tātou. O le whamaoni fo i o ova. E whaavavau lea. E leo suia le atua lea te au auna iai. E fesu iai le tangata ma mea uma lo i whaia. A o le atua lea te au auna ma e ngā lua iai. Lea e te sau ai fōi le tai aone nei. Mai aona e wha ne. E aona e vivi. E aona e whamanu ia te ia. Awa o lo manatu mai o ia te i tātou. O lea pese tātou pese. Tātou te whamanu ai i le tua nei tai. Hallelujah, Jesus. There's nothing worth more that will ever come close. Thank you, Lord. Nothing can compare. You're our living hope. Si atua ao ia te ia nei tai Your ao. presence, Lord. Tu atu loa nganga ia te ia nei tai ao le nei. Hallelujah, I've Jesus. tasted and seen of the sweetest of love. Nothing can come sweet, and my shame is undone. Your presence, Lord.
Here and to
Praise your wonderful name. Hallelujah, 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 hallelujah. E pai oe mamalu oe sisire se lava oe le tupu mama. Hallelujah, Jesus.
O le taulanga vi inga nā lau whanau tama. Mātou alalanga ai ma le whiawhia o mātou lotu. Ma le oli o mātou anganga I lau a whio ne nei tai au. Ona wai manatu mai a te mātou tama. Whaaftailo alofa, whaaftailo whamaona. Ia foi pēr ia te oi lau vi inga. Ono o Yesu. Amen. Amen. Ave so pati ia te ia. Leo mai ule tua lo soifua lava ia. Pese ia ino le whakalofa la ia. Sato whatalofa. God's not there, He's still alive. Ia le tua nei tai au. Foi pei le tua lona vi inga. Whatalo fai tonu si o tātou a inga. Ta māma tina mātutua, me se le pa ia ma. Mau tofi o tātou ngā luenga, whonga le ka le sia whalitua me se sunga o au ma. Ki tia kono foi, la tau whalitua. Ia lasi o tātou maftanga. After on the leo le tour, this was our friend here, Pastor John. Thank you very much
coming. E a vele vi inga I le tua. Ia, ai sisi I sanga pesi fios. O sanga mori mau. Tua, lua vanoa, pese, mori mau. Ia, whawhile foi I ka kumafuta ia. Whatalo foi tina mai sa mo pe un tato mafuta pea. Sila ma whanau. Ia, me se foi ia. Le afine ia nui langi lo voka koe mafuka ni vai tau e tau sanga. I ele tua ono avanoa tala mai. Whio ai ei tātou wa angalia ia le alofa o le tua. Ele whio ka ko mo nei maftanga mātango fie. Pe ona tātou ia ina nei tai au. If you want to say something, if you want to sing a song, yeah, that's the time. John, do you want to say? What's up, Batsipati? Thank you, Pastor, for sharing and welcoming me here as well. I always get a bit nervous when I come to a church because I'm the only one that looks like me, and I'm like, I don't speak the language, but I'm just so happy that you guys have welcomed me here today. And the reason I'm here is because I believe in the Church of Mangere. You know, we have Mangere Baptist Church there, we have the Great Samoan AOG Church here, we have the Māori Anglican Church up the other end, and we have got loads of other churches all around Mangere. And I believe that God believes in the Church of Mangere and is building a movement of people who just want to pour out his love and his power in our community. And so I'm here to just enjoy fellowship with you, to pray for everything that's going and supporting the pastor as he preaches, and just having that fellowship. As we were worshiping today, I just had a real strong sense of praying for God's grace to overflow in deep compassion for everyone in this church. And if anyone has any needs, whether it's material needs or needs of the heart, that God would kind of like flow his living water into all of those things this week. And so I'm not going to sing, but maybe I can just say a prayer for us all, and then I'll just hand back to the pastor, eh? Lord, I want to thank you for this church. Thank you for your loving kindness that is coming over this church. I want to pray that even in the coming week, Lord, your living water would flow and fill all the dry places that anyone might have in their lives. That you would provide richly for all of our needs, and that we would see the goodness of the Lord in the land of the living. And so I want to thank you and praise you for everything, and thank you for the word of God that is also coming to us now. In Jesus' name, Amen. Ia o kilo fo'i o le te lor tato toi a Samuel Mulinge ma se tina ia Sheila ma whanau yo e whai rea wanole whai sanga sau noanga ni tai au ia mo lewa no tato te mafutai pea I le anga le leima le alofa o le tua. Elelele atua. Taimi uma. Le ava malo. Falal te lava sur sortu inayo topa ia mo to mamalu. Ia ole leina le atua mfai tato potpota la loifo lo na malu. Kaptaile tai ol sauninga. Report sama fale mo le ava noa. Le ava noa fa auro tu ina mai. Ia fai fo esina mo le mau pupu. Ia o tato mafuta ile lua vai aso. O te whaftai le atua, o lona alofa manoa ngā lei, o lona wha maoni, lana wha anau. E ui lava ina tato tele wha maoni, e ui lava tele o taimi tato wha angaloinai o ia. Ai tot whaftai le atua lo ia manatu mai pēia te I tato. Le lua vai aso, ia sa amato iai, ia mal wha anau.
Mato mafuta e maletina, maletama faleanganga ya pira e mese Luisa. E momoli lo wanganga whaftai, ona le whaavanoa ino lua maota mo le nei tangata. Whaftai le tua ono havanoa mahom whaintaso mafuta, whaftai lua lofa ia te au mal whanau. Whaftai fo e lua manatu tuangane o tō mafuta ia ta avita o David. Ia whamanuia le tua. O la mato te salo mai Samoa ia manuia o lua, manuia ngaluenga nei New Zealand. O te whaftai fo i le uso ia whetalainga. O na peo le uso le ala leo le mato maftanga ma le tama, ma le tina whaleanganga. O nolo alofa ia te au ma whanau. O se whamanianga ilo ne tangata i tatou mafuta ai. Ili nei lua vai aso. A tatou mana tuai. Ia lo whamaleanga leo le atua. Ese le leo le atua. Wala foi le atua. Le wala ia tangata. Ai malo whamalosi. Malo fo lau. Ili nei tau sanga. O te whawhetai. Ia e ala ile te utusi foi no fōai le eka le sia. Ona o te iloa o te le itula e whaisa o whawhetai. Ai o te whawhetai atu le tō manatu o ne tangata. Ia whtau ina whaamanuia le atua. I le sunga le whaila utusi whapea le mamalo le eka le sia. Le tamama le tina ono mea umata tō whaia mo le ne tangata whaatau wa a tātou mafutai. Ia wa uma le whaamoe moe o le awhine o le ala nao le whaimalanga mai Samoa. Ala o te salo ia whamanuia le atua ia te o tō umalawa. Ele ngalo. E tuangane ia tau tala ma le whalitua ia Gloria. E uso ia Doreen. Se o tuangane ia Junior Manive. Ono lo tua lofa ia te a. E wina misia le mautanga i Samoa. Ona peo. O le tuangane na mato mafuta mato ola whatasi tonu o le whautanga. I le au talavou. Ai o te whaptai le tua i whamanianga mo o lua ma le whanau. Tō maua il mawtanga ma le uso ia Doreen. I nei atinu. O toi fia whamanatu ia te ohe. Le upo le whaisalamo ia e fia lava oia i oma. O na whaia leo i o mea mana oia i loloto. O se tangata manuia le tangata na te whamua mua le tua i o nā lauma. Tau ina whamanuia le tua ia te o tō umalawa. Toi foi atu foi la fine ia langi a salia te me luma. Whamanuia le tua ia te oe. Ma le ainga, ma le a fine. Gloria me EJ. Whamanuia le tua. So ainga pele. New Zealand nei. Le ainga le tua. Ele misi awasi asi mai o te asi fale nei o le tua. Tato te mafuta. Whamanuia le tua ia te o te umalawa. Na ola matou pese. Ia o le lopo feo ia matou au fai pese. Ai. La o pese. Ia mo le toi ola whaanga mo tō umalawa. Ai. Ia mo lunga se vi inga o le tua. Loa tua e. O te alofa ia te oe. Lo uola. Ulo e umawina. Ia so uma. E oi le iunga. O te pese ai nei. Ia te oe lo matai. Watua e. O te alofa ia te oe. Lo uola. O lo e umawina. Ia so uma.
Macho o mai sasi, nei o vaenga tau o i tono le macho mata. O lau upo au mana e whao ina. Au le mea whai ngā luenga e wala au le mana o le nganga pa ia. Na fio ane, fio mai, e fio ifu, tono lo tala. Au e tau mawhai e wha malama lama lau fina ngalo. Ai mai se foi le tua lo mātou tama. Loa nganga e mo moli lau upu I loto ma fina ngalo lau whanau le nei tai au. Le alava lau fina ngalo e au mai amo I mātou le tua. Ia mātou wola ma au na ia whaia lau fina ngalo ai le o mātou loto le tua. Whamanuia I lau whanau. Whamanuia I tono nei maftanga. Whamanuia foi lau au na ia tono. Mātou mafuta le tua. Yatu oi lau vi inga. Ono o Yesu. Amene. Amen. So lau tusi fatasi mau le Isaia lona matau po il 5:5. Isaiah 55, this 1 and 2. Upu masani ona e whafonga whalongolongo iai. Pe ona iai le nei tai au. Nana o toe ma whamanatu ma o toe whafangu. Ia te oe ma au fōi le nei tai au. Le matau tia. O le upu po le afionga le atua mo I tātou. Au tau mawhai pēa le atua e tau whātoa toa lona nu. Kei mia o whai malanga mai I lunga o le toafa e mana o I le nu o umana fola ina e le atua. Ia te I la tauwa mai o le nu e tawhe ai le sua susu ma le meli. Ai, o lo iei pēa I la tau o lo maima manatu I tua. I le manatu I le tele o mea na la tau maua I o iei kupito. Le anga ave iei le la ko whaitio ia mose. Ma whai iei e kele mea manga ngai ai o iei kupito. Ai wha whea mātou ia le iei. O mai le kaimi o lau o fia ai o fia feinu whai mai o lae ma ngai la kele vai. La whai maka ngō fia mea umalai o ala me wai mai ai mātou. I le whainga tau le nei mea lo mātou woi. Hallelujah. Mai la I o le angelu ia Isaia koe whamanatu lau nu. Ile mata upu e wha e a foi le 54. O lo iai mea wha mai le mata upu e 5:4. O le manuia e maua e le tangata. O le tua. O le atupu tele le ngaluenga le tua. Longo winga e manuia le tangata. E iai le tua. E manuia le tangata e alu I fuafuanga le tua. Pokalame le tua. Ai alua oia iau pokalame. Ma au pokalame ke mga e whai. Whai e hele keime e umai. E hele taime e ngata ai e umai ailo fia. Ai alu I pokalame le tua. Pe ke whitai ai ma whainga tā. Pe te whitai ai ma puapua ngā le o langa. E ke alua. Why? Anga lei le tua le pusinga oi. Hallelujah. Ole maka upa tātou tae hau nei. Ia whaile o mola whai upa mua mali lua. Isaiah 55 verse 1 and 2. A whai wa maua. Ia isiskanga I sanku spalangi. Ia so le ko spalangi. Ia wha leo kile whai kaunga wha mole pia. Ali, yeah, don't worry too much about their thing. Yeah,
Fai o mo lua tas fa. Yo to mai lava, ma fa tau le waina ma le suau. Ai le ai se tupi, I le ai foi se tau e fa tawai. Sa ele mea tau te avatuaia o tau tupi mea, le ni mea e ai. A vatu mea ina tina ai o tau, e mea I le mao nai. Se matua fa lolo maia I atia. O tau ai I mea le le. E fia foi o tau loto I mea lolo. Hallelujah. Fonga mai o le au tue whaitawina le nei tae ao. E o tō uma o e fia inu o maia I le vai. A toa mau tō wale aini tupe o maia. I nā whatau ma ai. Ia o tō o mai lava, ma whatau le waina ma le suau. Ai le ai se tupe. E le ai foi se tau e whatau ai. Sea ele mea tau ti avatu ai, a o tau tupe I mea ele ni mea ai. Ma avatu mea na tinga ai o tau, I mea ele ma onai. Se I matua fa longo maia I atiau. Ma o tau ai I mea lelei, e fia foi o tau, I mea lololo. Hallelujah! Vai katoa maua le fa longa fa fonga fo I tele Samoa when the people talk about the mayo mayo wa fo ngole mayo mayo ho ngale me lol po ngaule nga o me le kong ai fia I tangata ai o le maka upu mo I tatou le tai au nei sau le vaiola sau le vaiola. O le aua, vai le angelu po vai le nganga o le tuelo na nuu, o la lava I eitangata lai o, I le folaunga. A la lava e ngā lala, o la e fia feinu. O le maa ngaia ia, whai mai e kolunga mea maa ngaia, ngai ai kongu I ngā le whaitau lea, me mua sau. Lua, sau e ai, e inu, tolu, sau ia Yesu e ke ola ai. O mea ia o ki koe fia whamanatu, ma o koe fia whailoa atu I le taeau nei, po whea mea ka milo o le lalolangi nei, ai kasi lawa le tangata tātou te manu I ai, o re kako uo I ai Yesu. Mo kako ke mailu I nge tunu, o le kako ke mai sue manuia. Pe kako ke oi Australia, o le kako ke oi sue manuia. Pe kako ke nofo I Samoa, la foi manuia Samoa. Ai o le mea leo ke mga tau atu. O le mea leo koe whamanatu mai a te tātou. Wha mai o se fia inu I nā sawia. Hallelujah. O manatu la mua. A whaia ngai ki fie. Whamaleu whai mai Yesu. Sau. E kele sau whai launga. Ai sau ia Yesu. Hallelujah. E kele wha peo warau kia e ke sau le lok. Le ai. O lea o le mana onga o Yesu. Mo I oe maa umai tātou. Come. O mai. Ko ke leo mai la whaiwhi au. Ko ke leo mai, o singa ko ainga ingei. Ka ke o mai ia Yesu, o ia kātou te manu iai. Lea, mai, come and get it. A ele alu. So se wala au lia, e kauanga e alu. Hallelujah.
E kauanga e alu le wala ulia. Ua ku ua uma isi wo, ma isi friend. Au wala ulia whaapikoa o e ke laku. Whafkai ala tonga whai malanga mamao, mai a kungula o mea. I tātou nei. Ai, o le wala ulia lea. O le maa lia la o whai kau iai. Whai mai, o le mea e maua fua. Ai e kau ngai kokong. Whai mai, o mai ina feinu. O i loe o kou le tala whangale le whingi Samaria. Whai mai inga ua, mai unga wale la vai Yesu, ngau le Yesu tau lunga le vai eli. Ai sau le whingi Samaria, wau tu vai e vau ki Yesu ia ke ia. Au mai se i o winu. Ai whai mai le whingi Samaria, e le ma whainga whea ia mea Samaria ma Utaia. Oi o le Utaia o le Samaria. Whawhenga e whai mai e waku ke ingu, e le ma whainga whea ia mea ia. Anga le whao ke kiro aku, ngai ke sau whai mai ngā, ai le ise mea e uku le vai. E lo loko le vai. Hallelujah. Whamai Yesu i le tinane. Ma i maupe anga e loa. Ma i maupe anga e loa ka kaliwhai aku ia te oe. E ke sau, pe ke au maia. Hallelujah. Whamai ole, o mea ngai ke sau e uku vai ai. E ke koe sau foi tai au. E ke koe sau foi le siaso. Au le mea leo ke whai atua ia te oe. A whai e ke sau. Whamai, e le ngata e puna i lalo nei. Ai o ai le whaavavau. Hallelujah. Le ainga o le tua. Ai fia inu. Come. Tau ia Yesu. Don't come to me. E ngai whare meo ki fia ingu ai. E alu ia Yesu. If you go to Jesus, you never want to drink again. Hallelujah. E ke koe, mai e sau ia kia ul whai launga. E fo i kai fo e koe fia ingu. E alu ia Yesu. Whai mai kala Yesu whingi sama mai. Mai mau peanga e loa le tangata le whai aku. Anga e loa le tangata le whai atu atu. E ke le koe sau e uku vai. E ke le koe fia ingu foi. Ai alu ia Yesu. Tu sape la kiki se me ke maua, pe ke le se me ke maua, asea, e malie le leilo loto. Aisea, a wawo nofo o ie te tonu ia te i tātou. Lua. I le whamba Yesu ke lakunga ingo fofole mer kiro le vai. Ma Yesu sau, i ngā e inu, pe sau, ina e ai. Wha tau mafa. Inga ua umale anga pongi a Yesu fast furuas. Ua ia la ngona le fia ai. Ua ia la ngona le fia tau mafa. O ngā avele le anga i le vau tofo ai. Ua avatu. Ua i loa le le lolangi ua fia kau mafa i Yesu. 40 days anga pongi ai. Yesu. Ua fia tau mafa mai. Lo le leia ngai o fia mai Yesu. Fa mai le lolangi. A me ki le fitari foi ma ai liu aretu. A ke langa le mele o fia memori e kio. I le o ngā mea ai e ola i tangata. Hallelujah. Fa mai e leo ngā o mea ai e ola ai le tangata. A o a fionga le atua. E ke fai kau ai e ola ai loa nganga. O le mea ai le a tātou mo aso uma. 24
24 hours. E kei mi misi lau fai kau, a le ilo mafau te mana tunatu ai. I le matango fie o le upu ale atua. Mai sau i nā e inu. E le mea ngai ka kongu. Whaatau. E wha mai rei kupe le sau kupe, sau. Lai molo wa wanoa. O lani mele ka o mai i Yesu kongu i. Mga o Yesu e waku oe. E mga o Yesu yake oe. Ele mga o Yesu i tupe boangi me kele ke lako ma oe. Mga o Yesu e ke luaku oe. E tuu atu e ia le vai lolima. Onga e ingu waila ia. Hallelujah. Ale wo mangako. Wa mo li Yesu mo kako. Le wo umanga whakanga tātou kau ka me urun me sili o pa ia. Au ka koua ia tātou te leu sika. O tātou ai o kako whakamala. E a lei o kako wo isi tūlanga. A leo whai mai. O mai na whaatau ma ai. E ave fua. Le isai e whasu luanga e whai mai. Ua o whaatau wina o tau i le tau. Hallelujah. A whai ke alu le whale o loa lale le tu mai o. If you go to their shop over there. A whai ke manga o if you want to buy like lollies, whatever, all the stuff inside there. E manga o le inkia always like inkia sainga. E le aima se mewa kufua mao e. How much for this? $5. If manga o mi ale tupe. Ale melo fa ma Yesu ka ya ne ya te tatou. Ave fua ele ai se tau. Alane mele manga o Yesu. Ile manga o Yesu mai. A fai ele se tupe. Don't worry. Pawal melo sau. E kere sau la fai launga. E kere sau lau fai pes. Ai ki sau. Ongo Yesu. O ia leo wa wala au ia te oe. O to uma o e tinga inga ma mawhatia i aveng. O au e malolo ai i utu. Hallelujah. Le ainga mai whanau a le tua. Pe kele kako me moa. Pe makango fier whare kako ka poa ia i le tua. Pe mangaia kako suki ma kako lava lava. Au tātou loto tu ina atu i le tua. O ia e fio i tātonu ia te i tātou. Whātai lātou ngā ke ua o loo pole ali lewa le pōmara kei meo mai ia ke ua kako wharsā. Whale ka poa i ai i le tua. Whale ra fio ai Yesu. A whawhenga sau Yesu kongo le whale. O e ke sau mai au mai e kongo le whale. Hallelujah. Kei me MTA wha o le wha. Ai o le fina ngalo o le atua. Sau i le vai. O ia o le vaiola. Fa merikala Yesu le finga Samaria. O au nei o le vaiola. O le vai ngai ke ingo ia so uma. E ke koe fia ingo ai. Au le vai o kia vatu ia te oe. E le ngata e punga i le aso nei. Ai o lava i le ola e whaavavau. O la lava e punga. E le mea wha mei le fi Samaria. Mai, o le vai ngā eli. O le vai eli. Ngā eli le mako ka mau ia kopo. Mai Iosef. Mako ke te ingo ai. Io kako loa vai eli o Samoa. Eli. Punga mai le vai a vifonga i mangalo. Wha lo wali kore. Nengo lua. A leo whai mai Yesu tae au nei. O le vai leo ke avatu i ate oe. Whai mai e vai puna. Lo winga. E punga pēi te tonu o tātou loto. Hallelujah. E punga pēi aso uma.
pe ke whaali, pe ke le fia iai, pe ke fia iai. Ai ke wa ai e kula, o la lava e punga mai pea I tonu ia te I tātou. Le ainga o le atua, ma le whanaua le atua. Upo le atua mo I tātou. A whai ke mga o le vai. Sau. Kam. E ke alu iai. E le sau le vai iai. Su e oe. Ke le ngi vai kaimi. O mga o kanga sau le atua e whai le mea le mga o iai. Ai. Le o mga o e alu ngai e whai le mea le mga o ai le atua. A le upu le tae au nei whamai Yesu sau. Sau e ave. E ave fua e le isi tau. A le ane mele mga o e whamai. O tō uma o e tinga ina ma mawhatia ia venga. O mai. O ia Yesu. Mai o ia e malolo ai. O tō anga. Le tōra mātou te mā. La upu la uafionga. Leo mātou whaalongo ia ia o e whetaraitu sa o mai mo I mātou. Tālo ina ia, tāu fia I loto ma whina ngalo o lau whanau. Na ia lātou loa ma mātou mauti noa, e monia upo lau fionga, ua mātou whaalongolongo iai le nei taia. O oe, o lo iai le vai o le ola. Mātou te ola ai, ma tā pena ai mātou, mo oe ma lou lava whina ngalo. Fo ia te oe lau vi inga, ono o Yesu. Amen. Amen. La tātou tūra I whatasi whamon mole. Tāmari tim. Whatumula wipu. Tātou pese ai, pese nā whamon mole. Aiso manaonga ni tai au nei, au nei sumaila ia. Whatumula wipu. Te manuia ai. O ia tātou te mau ai le while o mea. Whai e so mana o mani nei taia. O mai tātou o I le tū. Upo le pese. Ma mai e whaktupu e ia. O wa flow ai mea upo. Flow so flow koro upo. Ia tātou au na pēr mga lua pēr. Ia te ia tusa mana fio ka le tū. Oh, my Lord, please give me some email. Can everyone come? Come close. Koi pese me tato pese fa mon mole. Fa tumula wipo.
Tofu i tātou mana o ngai tu I le tua. Tofu I tātou ma. Mea lo tātou nau ai I le tua ni nei taio. A tuina atu ia Pastor John. E te talo ai. Mo mana o ngai nei taio. Come all you who are thirsty, come to the waters. And you who have no money, come buy and eat. Come buy wine and milk without money and without cost. Praise you, Jesus. And Lord, I want to pray for this church. And I want to pray for all of the believers around Mangere too, but particularly the people who are in front of us now. Lord, in this coming week, would you provide all of our needs? Would rivers of living water flow out of your own heart of love and compassion? And would you pour out your compassion on us and provide for all our needs? And Lord, if there are any who don't know how things are going to go or how the way is going to be made, Lord, would you make a way this week? Pour out in your deep love and compassion, Lord. Not in judgment and not like in a stern way, but in your touching love and compassion. Lord, you said, Lord, don't worry about anything. And Lord, we pray that would literally come true for us this week. And Lord, I want to pray that chains would be broken. Lord, shame would be undone. And Lord, people would give glory to you, Lord, as you prove yourself faithful to them. In this week we pray in Jesus' name. Amen. Thank you, Jesus. Tama. Panaonga tuna atul whanau ia te oe. O loa na I sila fia I lato. Ia ngalelei oe tama mai whamanuia ia te lato. Umalawa tinama tama whanau ainga te tas. Ia fo ia tu oe. Ia nau o mato loto ia te oe. Whātumu I mātou le mamalu maripa I o laua fio lo mātou. Ia mātou wola māta tau ai ia te oe ono o Yesu mātou. Amene, amen. Tātou lala mai lalo whātai. Thank you, Jesus. Thank you, John. Tātou, homari tātou whamantunga, whamole mole. Hallelujah. Time